ლოლუას სახელობის ქართული ხალხური სიმღერის მუზეუმში შეიქმნა მეგრული პოეზიის მოყვარულთა ჯგუფი მადუარტი აიასი. ნანა მასწავლებლის დახმარებით შევისწავლეთ შესანიშნავი ლექსები, გამოცემული ლექსთა კრებულიდან მეგრული პოეზია, რომელიც გამოიცა სპეციალურად ხობის მესამე საერთაშორისო ფესტივალისათვის. სიმღერა სამეგრელოზე. საქართველოს პარლამენტის წევრი, საერთაშორისო საქველმოქმედო ფონდ ხობის პრეზიდენტის გოდერძი ბუკიას ხელმძღვანელობით. წიგნებში ბევრი ფოლკლორული ნიმუში და მშველიერი ლექსია შესული თანამედროვე ავტორების ავტორობით. მუზეუმის ფაცხაში ლექსების კითხვაში ვეჯიბრებით მეგრული პოეზიის მოყვარული ლანა ქარჩევა, ლალი ბაღბაია, მარიამ ლომაია, ნინო ლომაია, თათია კობახიძე, ანა კუკავა და ნინო გოთოში. მაშასადავე ნაცნობ ჩემ გოთა დანიოკი გოთანდ დიდებუანებ ჟაკ ფართად გელა ბარჩხალუ ბადით ოჭის კუჭიბუ წამდი ფსუა ქაჩანი გახუზებულ გმანი ცხოც ხოჯურ ქაქი მინაბუ ჭკოლა ქუდი ბენდღაიუ კუდეს კუდუ ქვაჩარი ჟაკ ნამქორდუ მაფარი წვანდის კუდუ ქანძარი შური დგუმრი დოდგუმრ არძო ქიდი ხვანსერი ქაშგვილდო ქასაგანი გურიოტო ბაი ქაშგვილდო ქასაგანი ვამჩათოკო გასაგანი პაპუშ დრუდო ასე ჩქიმრე უკუშ ხვერქი გასხაპანი ქაშგვილდო ქასაგანი ვამჩათოკო გასაგანი ჩქიმი ქმუჩე საქართულო ეშმაკიში გასაგვარი ქაშგვილდო ქასაგანი ვამჩათოკო გასაგანი თეფიანაშო მიძრეთი ჯანერდასო ქეგია ჭიშე ქაშგვილდო ქასაგანი ვამჩათოკო გასაგანი ასეია ბოშკათი ფარა მოსურ სიგორნა მუშკეთ მუცოს ვაცადნა ნამზითუთი დიხორუნა მზითი დელი ებუნა მისო დიხასი ითხორუნა ოსურე ფიშოვილარე ჭუკის წამა სიგორუნა მუშენიე ბოშკათები თეცარი საქმე სორთუნანი უსკვა მელა ოსურე პუნთუ შეკინოულ სორგუნანი შვაში ჯგირცი ქოძირუ თითოს ჩილამურ გორუნანი ჟირკაპებდო პინტიშენი დუდი გოგი სოფუნანი მარათენა მიშფრალი რე თქვანთოლი რე გორთუნანი ობუდე გიორგი სიჯინა ჩვენს ჩვენს ჩხავაიანს გვაიანიერსი შეღარანს სხვაიანს ხაჯაიანს მუნაფაჟე აძმალას ჩხანა გეითო ბარჩხენანს ნაჭვემე წირფელართო ვერონც და მანქანანს შურუბუ ინძროღალი მოფუნც და ხვარჩალიანს მეშულიადი ქარგორია ბორუს გილა ფაჩალიანს ჭიჭე ბოში ნაჭვარას ობში მოს ნაცავას ნოსა დიანთილი აი ბოტო აი ბოტა დიანთილე ბეში ცოდა დიანთილე პიკო აი დუდი შოვილარი სოდა შარას მიჟი ქეშემხვადი ნოსა დიანთილი შხობისია ჟირი ხოლე ვართიას ქურქენდეს ტუკისია გავჩენდი და ქურშკილი მათინების საჩიანს ნანა მუსულაგატუ ნოსა დიანთილ ართიან სიხინა ბისი დედი ხეპურს ვეკიმ ტირიო შარას გიმოლანს ღანთქუმი ჩქიმი გლახა ძირიო ხინა ფირის კანდიდარე მუჯო გერდ გაბალანქუნი სკანია მე ბრენი მჩქუ გიგვესო ვარცკო ბალანქუნი ცურუ გიორგი სიჭინა ცურუს ხოიანო კობუე გეჩანდას ბონასნი მარა ოჩიშ ვეაჭოფე შხვას ვემგაბონასნი სარხოს მითინ ვემკიწას შორშემუდგა თხვასნი ისენური იდიათ 21 ხო ბუასნი უსამართო ქიანას შეულებს ზაფხულთვასნი თინა ხოლე ვაიკვენდა წყარს ქმანტლასნი ვაძირიო ცურუ ჩხოს გურვას ჩქუასნი მუჟის საშა მინჩავდო ისიოშკვი დვასნი ათე ჯგუას მაძირაფოს ხორუნთ ქომწი მუჭარენი ჭყურის ორდო ფორდო ვეჩინებე მუჯარე